Ko te taiao, te ohanga me ngā tika tāngata whenua nā kaupapa matua e toru kei te wānangahia i tētahi hui tāngata whenua i Whakatāne. E whai ake nei ngā whakamārama a Heta Gardner. Ko ahau te taiao, ko te taiao ko ahau. He kaupapa pai tēnei, he kaupapa e whakaaronuitia ana e ētahi atu o ngā iwi taketake o te ao. Ehara i te mea ko tātou anake. Koinei tētahi o ngā kaupapa i kōrerotia i te rā tuatahi. Nā te Minita mō ngā Take Māori te hui i whakatuwhera, hei tāna me whai wāhi ngā tāngata whenua o te ao ki roto i ngā āhuatanga o ō rātou kāwanatanga. Tino nui te kaupapa e haere nei i tēnei hui, nā te mea kei te hui tahi ngā iwi taketake o te ao. Konei ki te kimihia te huarahi e pai ana mō te ao. Arā, ki te arotakingia ngā tino tikanga o ngā tangata taketake, ki te kite kei he tātou i tēnei wā. Nō ngā tōpito e whā o te ao ngā kaikōrero o te hui nei, i karangahia e Te Wānanga o Awanuiārangi me Te Rūnanga o Ngāti Awa. Ko te mea nui he kōrero tahi, he rapu huarahi E whakaae ana tātou katoa he pai te huarahi pēnei, ā, ma te whai ngā huarahi tika, ā, e ora ai tātou katoa, e ora ai hoki te taiao. Hei tā Pita Sharples he tohu tēnei o te pakari o te iwi Māori. Tae mai te Pākehā, ka hainatia te Tīti o Waitangi, ngaro haere, ngaro hae tō tātou tū i runga i tō tātou whenua nei. Engari, nā te kaha o te Māori ki te whawhai, Mō tōna reo me ōna tikanga, mō ōna tūnga, kei rō paremata, kei waho hoki, ā, he tauira tēnei mō ngā iwi katoa o te ao. Ka mutu te hui āpōpō. Heta Gardner, Te Karere.